kira apa-apa enak lho Gus. Kamu enggak pernah dengerin tausiah saya ini. Lah, tuh kan, tak tunjukin ke sini. Tak buka ini lho. Begitu tonton aku. Tapi pas perang karo dukun santet. Assalamualaikum teman-teman. Dede Imun mau ngingetin, jangan lupa subscribe, like, comment, dan share ke teman-teman kalian. Yang banyak ya, ditungguin, jangan lupa. Nah, pas belajar itu kok
Pecinya ketinggalan. Ketinggalan. Aduh. Lupa. Nanti. Iya. Ntar diambilin. Aduh, lupa. Kopiannya lupa. Ya terima.
ucapkan terima kasih. Ini ada yang hop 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 stop masih capek lagi stop. Banyak cacanya ya. Tak suruh kenapa sebenarnya. Mainan. Ah, ayo, A. Krip, A. Apa apa toh? Mana? Udah ada ya? Udah puas ah. Ya saya puasa silang. Aduh. Buat Kak Siva lo, A. Buat Mas Said. Kak Siva. Kak Siva ya. Mas Said. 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 Mas Said.